Voy a crear un sabor sin mirar. Elige una dona. Esta, Elige las coberturas. esta y esta. Elige una salsa. Voy a elegir esta. Elige un helado. El helado es lo más importante. Arma tu sabor. ¿La dona? Chicos, no hagan esto en casa. La dona arriba y ahora a la prensa caliente. Perfecto, mis clientes desaparecieron mágicamente. ¿Dónde se fue mi dona? ¿Dónde? ¿Es esta? Espero estar cortando a la mitad. Se siente horrible. ¡Qué decorador! Es hora de la revelación. En 3, 2, 1. Quedó horrible. 4/10.